ҳауаажәлар, бзиара шәымаз. Иахьатәи амш иҟоу адәахьы аҷкәынцәа анҵәара иаҿуп, ихәшәтәуп. Иҟалозар сыбжьы шәаҳар сҭахуп, Бадра Зурабович. Аилкаара даара ишәымоуп, ауаажәлар пату рықәшәҵоит. Адгәыр Амиранович азҵаара аншәырҭа, аҷкәынцәа хәшәтәуп ҳәа шәҳәеит, шәеидгыланы ацхыраара рышәҭ. Ак ҟаларгьы, Анцәа ибзиара ҟаҵы, иҳадгылоу даҳмоур ҟалоит. Аҷкәынцәа иҭакны иаҳзыхәшәтәӡом, ишәзыхәшәтәӡом. Сшәыкәшоуп, сыбжьы шәаҳа, ирыцҳауп. Ичмазаҩцәоуп, ацхыраара рҭахуп. Аԥара змоу, авозможность змоу, усгьы иҽихәшәтәуп, аха абжаҩык, аиҳараӡак ирымаӡам авозможность. Сшәыкәшоуп, ауаа, сыбжьы шәаҳа, иҟоуп ауаа, иҟоуп аиҳабыра, шәааицәажәаны, ԥсыхәк шәыӡбы, ԥсыхәк ҳаӡбып, ҳашьцәа роуп, ҳаҳәшьцәа роуп, ахәыҷқәа инрымаркны ахәшә ҟазымҵо ҳазбедаӡам, ҳафт, ҳажәлар ҳафара иаҿуп. Иҭабуп даараӡа, ҳагымзааит ҳаԥсынра, иаҳцәымӡааит ҳаԥсуара, ҳагымзааит ҳауаҩра. Иҭабуп, абзиара шәзаалап шәызегьы.